tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adungdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Umay ka pa'y man, Alberto. Mabidlaeng, lusing bagay. Ay nawaw, agawa ma. Abay ka day. Ano ti pagam? Sikaman pa iti agluto iti pamigat na yun. San pa yan alpastar aramideg? At yung patariman da washing machine. Ay nawaw, ituloy mo nito ang kalpasan ti panagluto. Kaslagi ka mat ang pampanunom. Awanin tingom na. Dahito iti ilutong. Taisot pamigat na yun. Kita ama, tama nga numa-overcook man ang tilutong. Kasano di mo manin magustuhan ti lutok bakit? Ay nawaw, kompleto nga mintirikado na atap no na imas mat. At da sibuyas kan paminta iti drawer. Sikat ti makaam mo nga agluto, taadda aramida. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam, ana. Ay nawaw, bigbigatan anapodot ti ulo yun nanang. Sa dino ti ayan tinalaing nga amam ko na. Madama atartarimaanan na ti washing machine nga impatarimaan dakin kwa na nanang. Ibagampay man, ta sumurot iti kusina. Ay nawaw, pangasiyo nanang. Di umanan pagsasawan ni tatang, kaasi mo. Sa anak ama kaungat no ammo na ter aramidan na. Anyaman nga minti pagpupurutan nyo, ayan nanang. Inkaraman ti inluto na. Kita ang man numayat ti kasjay ngay naramid na. Ni nanang mat, imparaman ni tatang tiluto na itay, kat naraman mat. Ay nawaw, saan akas jay tinaraman? Kurang tupay terikado na. Anya? Agnganga ka taraman ng tilutong, Alberto. Ay nawaw, dahi tamalan ti bagbakin ka. Agnganga ka kunanay. No para kanyak, katlay mas matilutok. Saan ka din naimbagakan ka? Akumpleto ang terikado na. Pasensyakan bakit? Aglutok man nga ro dito sa bali. Ay saanan? Agsaysayang ka lang iti abasto. Simple aluto, di mo pa'y mat maaramid iti nasayaan. Sorry sa anak mat ngamin as chef. Sa bagay, anya ko mga minti amom kat grade 2 laang mat tinalpas mo. Anyat amom na may papaniti ka kasta aluto-luto. Amo nga wan ti adal ko. Grade 2 lang nagpaiso tinalpas ko. Sana kasking ka college level. No pa'y kasta, di na ko mairuruman. Tadamat riknak ang masaksaktan. Ay nawaw, apay ko maamasaktan ka kat pudno matibagbaga. Nagrigat matanti kastoy. Ti mismo nga asawa, ti mangida ka daw kanyak. Mano taon mo nga ganaan sa kiti kastoy sitwasyon. Intimplaan kayo iti kape, tatang. Ay na, agyaman naklaw na anak ko. Okay kayo kadilaan? Kasla naunag ti pampanunutan nyo. Kasla nalabaga dagiti matayo. Ay kwa, okay lang anak ko. Awan rumbang nga pagdanagam. Nangagkutin sawsawang ni nanang kada kayo itay. Kasjay mo tasigo dinalang mo. Mano atawan mo na naganano sa? No apay ang masapol nga irurumanda kayo Saan aga puta grade 2 lang tinalpasyo kat irurumanda kayo? Pudno mo, ti bagbagatinam. Grade 2 lang ngamin tinalpas ko anak ko. Sana kaskan ko na college level. Tijak lang maaklon. Kat no apay ang masapol nga iparupa na pailaan kanya. Nalabas matikas di apa nagsasaoyo ni tatang nanang. Ay nawaw, kanunungam tikas di nga aramid ni tatang mo. Tunggal agluto, kasla ka nun ti aso matiluto na. Saan mat nanang? Grabe kayo mat kini tatang. Awan ti mangig na no ammo na kumater aramidan na. Di da kayon di agluto intun sumaruno. Nagadulakit di aririyo. Dahil ti sursuro ti amam kan ka, anak? Nasaya at atao ni tatang. Masaksak tanak lang iti panagsasauyo ken kwa na. Ibabayo unay mati kinatao na. Anya nga rin ti kayat mo? Maragsa ka na? Ang palakpaka, Mabalinmat nga ibagayo no anya aklase ti loto ti kayat yu.
Kano adati inaramid ni tatang adi yung nagustuhan, ibagayo anasaya at kinkwana. Saan ang masapol nga ibabayo ti kinatao na? Nakaw may kamay, ana apaw. Napatag ti ibagak kada kayo, apong. Anya day ta apaw. Bagbagaan nyo man ni nanang. Aglablabos mo nga minang. Ay nawaw. Anya tinaramid ti inam aya. Kasta unay ti pananguy-uyaw na kinitatang, apong. Manan. Wan, di na lang nagustuhan ti luto ni tatang, kasta amat unay yung ti panangidadaw na ijay tao. Ay una yan day nga inam. Talagang awan manaknakam na. Bagbagaan nyo, apong. Sang kaibaga na, grade 2 ang tinalpas ni tatang. Anya kumaitan grade 2 lang tinalpas ni tatang mau. Jakman amo kininanang. Basit lang adi na nagustuhan kinitatang, nagadun asa una, kasla armalay tingiwat na apong. Kasta, imbaga ti apo ko taking ka bakit? Wan, isot may na impulong itay. Ayo, day tanganak ta. Yawan bitin manaknakam na. Day nga road. Naimbag ko na ata na anos ni Alberto. Day ta kumati panunutin na. San nga aming asawa, kit makaano si tikas niya nga ugalay. Nagasatlat ta. Taurayan niya ti sausawang na, kat san akabilan lakay na. Pudno launay tan ako ng lakay. No sabali siguro alalakay. Ayawanan, ang mga nukinabildan ti anak ta. At niya nga rin ti plano mita bakit? Mapanakitayan da numawaya anak. Kasaritak manan ti anak ta. Wen man, baring dinggin na ti ibagam kinkwana. Sapay la kumaa. Masyang kumamot iti asawa na. Di na urayan ang mauma ni Alberto kankwana. Sa dino tinaggapam si ka, Alberto? Itahan ti kayam ko. May sublik ti sprayer abinulot ko. Diyak pa yung amin natarimaan ti sprayer tayo. Mangirwar ka man nga rod itilan sa kan martilyo. Ay nako, ano am? Na, di mo makita tiri daw tayo anaperde. Tarimaanam day ta. Ilansam dito abanda. Kankisayam tapno saan tayo amarigatan amangirikap. Sige. Iso taramida kinton madamdama. Aramidam itan. Ang mga numalipatam tumanan. Aginanaak pa'y mo't abakal. No imbagak nga aramidam. Aramidam adagos. Ay nako, di ka agapura. Napampanlugak pa. Ha? Dahil ta ti paglaingam. Ti agrason. No kaya't mo, disigan ti mga ramid. Ay nawaw. Sika lang arudan ti maisoro. Sika pa'y ti kasta ti panagsasaw na. Grade 2 lang tinalpas mo. Iso apang nga asim. Tadunggam ti may bagakin ka. Oray saan ka nakapagturpos iti panagadal ko. Oray grade 2 lang tinalpas ko. Kabailak nga idiskartyan day ta. At dati common sense kulusing. Di nakmat pagbalin nga wan ammo na Kunaklakit din no natarimaan ang dayto aridaw, Alberto. Tarimaan ma. Ay nawaw, naturad ka. Wan at aglablabos kamatan. Anya ti pagsaksakitan tinakam mo, ah? Tangiwat mo ti parikot. Alya, ipakat mo ti kinalaing mo. Sikan ti mang tarimaan iti napirdi aridaw tayo. Ditakan, nalaing ka saan ka di? Kat sa dino ti papanam? Awan bibiyang mo. Na. Ay, una yan ay Alberto. No sa anak anasyan kan kay di. Awan ko matinapintas nga asawa mita. Ha? Makauma ka. Ang sakit tinakam mo kadagiti sa usawang ko kat pudnumat. Grade 2 lang ang tinalpas mo. Ay, una yun ti kasta pa nagsasaong iti asawa lusing anak kaw. Ay, nawaw. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, nanang. Umay kayo kumakasarita. Ngam kasta mo tinasang putak. Nanang, irespeto mo ti asawa manak ko. Maasan ka kumabot akin ni Alberto. Agkapi kayo pa'y nanang. Nagyaman ako na'y. Pudno gayam tindanon ni anak kanya. Ay nawaw, anya tindanon ti apo ko yo. Kasta unay ka na o ti panangiruruman mo iti asawam. Ha? Gaputa grade 2 lang tinalpas na. Awan mo tan ti respetom kan kwa na. Kasla saan nga asawa ti pangibilbilangam kini Alberto. Ay nananang, no sa anak anasyan kini Alberto idi. Ang mga no engineer mo tinakiasawaak.
Kalpasan ti ado sakripisyo ti asawam para kan ka. Para iti pamilyayo. Kasakit din ti bagam. Sana nasaya ti kasta. Di mo urayan ama uma ti asawam kan ka. Kunak tumag. Kumusta ba, guide? Nakasaritam ka di ti anak ta. Wan lakay. Anya ti kunana nga eh. Kasi iti sigaw. Agpatangkan manan. Nadanunak nga raw nga agapapadakan lakay na. Siya pa'y nakapigpig sa una na di aluseng. Naku na mo lakay. Sigurado anang agdagiti kaaruba dating sausawang nakandilakay na. Ay napumataya. Ibabay na launay manalbertaw. Naku nampay lakay. Nudumtang ti aldaw asinaan ni Alberto ti anak ta. Amuklatan no apay. Nuarami din na Alberto ti kasta. Saan ta mababalaw ti manugang ta? Ngamen, talaga nga da kamali ni Luseng. Nagkapita pa ay Alberto anak. Agyaman ang laon ng tatang. Kumusta kayo matay ni ti anak Meg? Naputot lang ti ulo ng kanyang tatang. Ay nawaw. Iso lang karudan dadabasol na. Iso pa tinapudaw ti ulo na. Diya ka mo itanak ti tatang. Makaumamatan di kasi yung ugalyan na. Iso ang masong bata kon. Tanakumak matan tatang. Ay, mawatan ka anak ko. Gusto lang na sa sungbatan mo sa paminsan. Sapno di na iba pa sa kinataom. Kami si paglakman na. Sa naman bali na tong palbiyag kit agad jas kay ti dakas ng ugali na. Ka, sa dino ti papanam. Apay nga agim impake ka. Pumanaw ako. Sa dino ti papanam ko na. Basta pumanaw ako. Ay nawaw. Apay akas tamat ti panagsungsungbat mo kanya. Mapanak iti lugar anatan na. May stress ak matngaminan iti balay. Na. O di sige. Makaamu ka matan no sa dino ti papanam. Asino ti bot-bot ngam? Aywan, talaga pumanawak. Agpaiso na ito yan, Luseng. Tarimaan naman ti electric fan tayo, Berto. Saan mo tingag tayo? Ay nawang, awan ni tatang dito'y balay. Ha? Awan ni tatang dito'y balay ko na. Pimanaw idi pa'y napalabas alawas. Ayuwanan niya. Da kayo matlaang ti makagapo na nang. Ay, awan imbag at nagtalaw. Desisyon na day dyan. Walang desisyon na ngam da kayo tigapuna no apay akas diti inaramid ni tatang. Maup-upay iti panagsasauyukin ko na. Kasanumat nga min, ibabayo mat unay ti kinatao na. Apayan, Ana. Maflad mat ti kusina iti kastangar aramidon. Barado man ang tilababo nanang. Anya? Ada siguro man ang tinaurnong ngayon na po'y. Ay, sapay awan ni tatang mo. Day tangaro ti parikot nanang. Da kayong tumat ngamin. Na, siyak manan. Yan tangay kagurgurayo ni tatang agrade to lang tinalpas na. Alaman nga rod nanang. Da kayong man timang tarimaan iti barado alababo tayo. Anya nga itamok dito. Makita yo day ta nanang. Pudno nga awan ti adal ni tatang. Ngam kas makita tayo, responsable mat apadre di pamilya. No adda ti maperdi dito'y balay, kat iso ti mang diskarte. Ha? Maapresyaryo kumamat ada giti aramidon ni tatang nanang. Marik na kung tibunga ti dakas nga ugalit nanang. Anyat na pasama. Sipod pimanaw ni Alberto iti balay. Maikawa mo't tanda tao. No kasta nga da maperdi agamit kat awan ti mang tarimaan. Ay nawaw, tarimaan naman. Nalaing ka, saan ka day? Ninanang mo't. Anya nga'y kumatamok dita. Oh, makitam na ita. Adamo, masan nga mo ti asawam. Ngam adamot kabailan ng aramidan, adi mo kabailan ng aramidan. Nanang, tanangam ti panagsasaom anak kao. Di mo ibaba ti padam atao, nang runa pa'y nila kay mo. Di mo ibabain kadagiti karo bayo. Protektaram mo't ati reputasyon na. Ay nawo, anya tararamidan diti pagnanay daklusing. Lakay, pangaasim ta agawid kan. Anya ko mataramida ki jay, kat awan mo't sirsirbik ijay. Saan apod no day talakay?
Siyak ti ayan ti bidot. Ha? Sorry no nababati pa nagkitakan ka. Bidot ko day jay. Pangaasim ta agawid ka kuman. Jakmet nga minamo at tarimaanan dagiti appliances no kasta maperdi. Agraman lababo tayo. Barado manan. Kabagalam tayo ta? Nalaing kamay? Saan lakay? Talaga ajak kabailan. Si kalaang ti makaammo no kasano amatarimaan dagiti. Iso apang nga asim kumaat agawid tan. Kasapulan ka ije balay lakay. Kumusta ti lababo lakay? Natarimahanan. At dalayong naipulat. Talaga nalaing ka no may papaniti kakastaba naglakay. Ay, huwag mo ta. Pudno gayam di kunada. Amin a tao kat adda paglaingan na. Iso na laang tasaan tayong agpapada. Saan nga agpapada ti paglaingan tayo? Iso akasapulan tayo ti tunggal maysa. Kasapulan nga agtitinulong tayo. Adda ka matgayaman, ana anak ko. Kasangsangpat ko laang, nanang. Maragsakan ta nagawid kan dito'y balay, tatang. Wala, tanagkarimot ni nanang mo, anak ko. Sapay la kumaan, nanang, tasaan yun nga iruruman ni tatang. Saanan anak ko. Nakaamiris akon. Saan gayam nga amin kat kabailan nga aramidan. Kasapulak lat tatitulong ni tatang mo. Makita yun, nanang. Grade 2 la ang tinalpas ni tatang. Ngamdakkel ti maitultulong na kada kayo. Banag apagyamanan niyo kuma. Pudno tako nam, anak ko. Ay, nawaw! Di mo iruruman ti asawam. Uray awan adal na no responsable mat apadre di pamilya, nagasat ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangta dry aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda good news ko kan ka, Bursyulakan. Ay, nawaw. Anya ti good news mo, tinay bakay? Agtugaw ka pa'y Anya ti Jaya. Ibagamo na niya tanay. Excited ako na makangag no anya man dahil good news mo. Matuloy ti flight ko, lakay. Lukas ta. Matuloy yan, di pa nag-abroad mo, bakit? Wala kay. Ay, kamaudyanan na. Congratulations, bakit? Makapag-abroad ka magtayin. Wala nga, Rod. Matulungan ka matlaangan. Makaurnong taadagos no kastoy laang lakay. Saan ako na marigatan, bakit? Kumusta nga ipalibosyo? Nag-flight na gaya ba ni bakit mo? Ay nawaw, hindi pa napalabas alawas ang pare. Di, andan impawit na ako ata. Awan pa'y pare, awan pa'y makabulan na. Sa bagay saan na pa siguro ang nagsweldo? Saan pa'y pare? Bayam, no da ipawit ni bakit ko. Ilibre kan to pare. Laita siya kahit kuken ka pare. Managpalabol ka. Ay wala, dagas nagbaling nga imutan niya. Wan kaya, amang ano ada ti bakante ti pagtrabahuan pare. Awan pa'y pare, abay ko ma. Agsapsapo lang kay ti mabalin ko pag-applyan pare. Tay asa-asidig ko ma, tapno sa na mabandog na tao. Sayang pare, saan man nga hiring da sir ita? Hello, tinay, bakit? At impawit ko akwarta, lakay. Basta ang ti-message ko kan ka. Agyaman ang launay, bakit? At dapat lang na ipauit mo akwarta. Manungal daw nga inuruuray ko dahita, bakit? Gumatang kanto iti groceries para kadagiti anak na. Idad mo no anya ti masapul da.
No adda sobra, ikam ni nanang. Ta isumot ti mga asikaso kada iti ubing no kasta nga da trabaho. Jay duma, i-savings mo. Okay, bakit? Siyak ti makamo. Sige nga rin lang hay, agpakada akon. Ag-text kan tulat na kanyak ano maalam ti impaw it ko ang para kada kayo. Kita ama, ang mga no adda manin mabayadan iji pagadalan. Bayadam no adda, tapno malpasan. Okay, bye. Ay nawaw, apay akas tati kawas mo, Bursyo. Nakasapatos kan naka-leather jacket ka mo. Ninanang mat. Papan ko alaan di kwarta ngayon pawit ni Tinay. Lukas ta, nagsweldo gaya man. Una lang, at dan isutin niya wag na kanya. Kita gumatang ka iti para kadagiti ubeng. Uy, nanang. Nayunam, tapno at dabalunan da iti pagadalan. Una lang. Sige, agrobata kon. Da kayo man ang timakamu ka lagi ti ubeng. Ay mabiit laang anak ko. Agtugaw ka man pa'y, tailistak laangan. Ay nawa, sala masapol nga ilis tayo, nanang. Ilistak, taamangan numalipatam. Kaasi magdagiti ubeng. Woo! Para nyo! Si kamon kaya pali Bursyo. Sublet ta. Agya pa lang, pare. Asino ti kadol dito yung balay nyo, pare? At nani bakit mo? Awan di bakit ko pare. Nagawid di dyan lugar ta. Kailo na ano naging tinatakil na. Perfect timing nga ron, ano kasta, pare? At dati kinatang kong harakin pulutan, pare. Ay nawaw. Apa yung batang kayo ti alak. Kahit alam sa may trabaho minton bigat. Saan ako nasumro ka dyan, pare? Sayang bet pare. Di bali, Tadamot agipaw-paw it nga OFW ng asawak. Ure agri sa inang iti trabaho. Agbyag kami lata, pare. Wan angem. Awanin tingim na, pare. Mangirwar kakit din iti siya ating glass. Narugyan ta. Di kan aginarte. Tamok nga uray sigakit kaili mo ti angot kinraman ti arak. Kapag nakita ka, wala. Ay, apo. Ay, alala man gayam dito. Sa dinaw tinagkapwam, Apay anabarbar ka anagawid. Ti pakadam kanyak iti agsapa kat mapanmulaalaan ti pawit ni bakit mo. Sumat na lang. Ayan nga ron ti ginatang mo para kadagiti ubeng. Nakaturog da pa yun gapo iti kauuray dahan ka. Awan ba, nanang? Anya nga ron ti balunan da inton bigat. Kan kayo ti kurta, nanang. Na kayo matan ni makamo amang i-budget. Ay na, Bursyo aya. Di mo lang arudan nagatang ti impagatang ko. Nabartag ka pa'y anagawid. Hinton kwan, di ka manan sumrak iti trabaho. Agrason kan tumanan. Saan na masapul nga agrasonang itibus ko, nanang? Na, kasano ko alaman? Grasahin ako. Hintong bigat man lang, nanang. Saan ako? Nagtrabaho. Anya ti kayat asawan ti ado-abote ti arak si kaunyok. Ay ako bakit? Agpudlo ka man kanyak. Imay kadimanan ni Bursyo dito balay di awanak. Ay nawaw. Kamali ka bakit? Apa kung mga umay ni Bursyo dito yung ay? Sigurado nga inranayo tinagsyat idi awanak. Saan ko na kalang aludit? Kaya tatado mga buti, pinidot ko lang di tadalan. Isupay ama ilako. Dinak man ululbudan si kaunyok. Ay nawaw. Saan bakit? Saan ang ululbod? Ay sis, dahil maglayang ito nakapagdalusak ito. Saan na mabalin ang mamuan bakit ko alam sa kami ito kong palak? Ang mga ano ang pulong kaya ni Malitinay. Mamwakla ang ada ti kadwang managinom ditoy. Makitam. Rumwar ka manan si ka, Bursyo. Di ka mutan matatao dito'y balay. Saan mo tamay parit ag-enjoy, nanang? Gapot daak ang mga asikasaw kadagiti putot mo. Tilamutan papapanam. No apay ngamin anag-resign ka iti trabaho. Ni nanang mo, common sense mo ito na. Asino ti makaano si ti kasi ang klase ti trabaho. At dang arod ti pawpawit ni Tinay agastusan tayo. Danya klase ti panunot day ta, Bursyo. Ni nanang mo, oray sa anak agtrabaho, agbyag kamlata. OFW ni bakit ko? Innem abulan ni Tinay ijay abroad. Ngem awan pa'y pakakitaan na. Innem abulan meten ngagsaysayang ka iti kwarta. Tila adda paggasgasto sa mat. Isungarod anang ipawit ni bakit ko.
Tapno at gastusan may. Hay, diya kamukan ka, Bursyo. Agsaysayang kalaang iti kwarta. Asla dia ka may ibusan iti kwarta palibolsyo. Ay no, OFW di bakit ko pare. Mayak gayam no ada asawang OFW Ay, wala pare. Nakarelax ta. Wen karon pare. Dahil talayangan agulay ti malamid. Wala, kaslatag trabaho lang ta. Tanda ti maro-ora pauit. No sakti sa kabare, ibagam gani bakit mo taga-brood mo tayo. Wen ba nga paiso? Kasalitak to man ni Elisa. Tapagabludak man met. Ada na panunot ko, Elisa, bakit? Anya man ang daytaan na panunot mo. Bumak nang tadagos no ko Anya nga rod dayta. Palubusan ka nga agabrod, bakit? Naa. Apay nalakaaya ti agabrod. Ano kabairal ni Malitinay? Sigurado ang mabairal met. No kayat mo, di si kanti agabrod unyaw. Ah? Siyak pa'y lang tibaon mo mo. Wen tapno ag progreso mamet ti biyag ta. Sardangan nak amok akayat mo lang nga agabrodak tapno adamot ti pagbisyo kas kinikumparim abursyo. Nagabrod lang ni bakit na, agsaysayangan iti kwarta. Hello, Maritinay. Pasensya kan, Mare Elisa. Italaang anak kaawagak. Busy ak ngamin. Okay lang, Mare. Maawatak mat. Kumusta ka matan dito abroad, Mare? Nasaya at latamat, Mare. Da kayo nga eh. Kaasi ti Apo, nasaya at kam lang dito'y, Mare. Anya nga minantay ko ng mga ibagam, Mare. Nilakay mo, Mare. Ay nawaw. Apay ni Bursyo, Mare. Saysayangan na ti kwarta apagbanban nugam. Day tala ang magin inom ti aramidin na. Itugot na pa yun nilakay ko, Mare. Anya? Naibaga ka din ni katugangam ang nag-resign nila kay Mau. Saan ang nagtrap-trabaho? Ni, diyak ka mo ti may papan iti day tabanag, Amare. Kaano pa yan nag-resign? Nabayagan ang nag-resign, Mare. Imawagakkan ka ta ang mga numabain lang amang ibaga ti katugangam. Kantap no amumutan at yar aramidin nila kay mo ditoy. Pudno ka di tinadamag ko, Nanang. Nag-resign mat gaya man ni Bursyo. Ay, nanak ko. Nabayagan ang nag-resign. Mabainak lang amin amang ibagakan ka. Ay, nawaw. Apay ka no ang nag-resign? Namnamaan na ti kwarta nga ipawpawit mo kankwana. Anya? Numabalain. Groceries latan ti ipawit mo. Kan kontrolum ti kwarta. Una nang. Kasta nga roden ti aramida. No adda sobra, idulin mo pa'y lang. Di mo italak amin asweldom iti asawam, tamangan numasayang laang. Kat, anyangay nga rodan tar aramidan ni Bursyo itananang. Dahi ta makikakaaruba ti amunang aramidan. Narigat ang mabagbagaan. Di na pa'y maasikasom dagiti anak yaw. Limas tog idi na kaigam iti kwarta. Anya? Nanang, imawawag ka din ni Tinay? Apay ni Tinay. Di namat ngawin replyan dagiti message ko kang kuana. Mano abulan din asa na nagpawit iti kwarta. Apay, naibusan ti impawit na ka. Napayagan na naimos nanang. Mano abulan mo't nga wanin pawit na. Di na panunutan dagiti anak may. Ay nawaw, kano si katikadakkalan iti gasgastusan. Manulaang mat nga iti gastos mo iti duwa nga anak yo kan Tinay. Ay nawaw, ngam responsibilidad na tagpawit nanang. Isungarot at pinalubusan nga gabrod. Pinalubosam nga gabraw tapno maaramid mo ti kaikayat mo kasta ka day. No apay ngamin ang nag-resign ka iti trabaho. Ita, agparikot ka no sa dino ti pangalaam iti kwarta. Pare, kaslada na nagsinapalekot mo. Masarak nga ro ti tasawak pare. Apay ni Malitinay, pare. Di namat kami nun mapalunod ti mang pawit iti kwarta pare. Nakita ti posnay di napalabas sa lawas. Nag-restaurant na kano ka nagiti kagayim na iyabron. Anya? Dahita ti pakasigurak pare. Gas-gastusan dan ka nagiti kagayim na iyabron ti sweldo na. Isungawan may pawit na. Kasano nga hindi ito, pare? Jak nga ro mo pare. Jak amuh na niya taramidan. Talagang awanan ti bibiyang ni Tinay iti pamilya na nanang. Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam si Kabursyo. Di yo ka di makikita dagiti pos na. Agin enjoy ija abroad.
Sayang na lang ti suldo na. Naimbag kumamat ani pauitan na kami. Na, agtrabaho ka mo ngamin Saan ati sweldo ti OFW nga asawa tinamnamaam. Nasayaan nga rod kasi nga aramidin na nanang. Ay sos, di ka man nagsao iti kasta si Kabursyo. Tauray si ka, sinaysayang mumat ti kwarta nga impaw-paw itnakan ka iti. Na, No siyak ti si ka, agbiro ka iti pagtrabahoam. Si ka ti lalaki, si ka kumati numero 1 nga agdiskitar para iti pamilyayo. Saan nagaputan nagagat ni bakit mo akit agsadot-sadot kamatang. Apay akas na tit suraang bursyaw. makapapagtit noon ti kwarta mare. Ay nawaw, anyat na pasamak aya? Saan nga rodan nga agpawit ni kumarem? Amangan kid din no nagtaw-tawag ken ka. Wen, idi na minsan. Nagkumustalaan. No umawag man ng kamare. Pakibagaman ta replyan na dagiti message ko ken kuana. Nalipatan lamot ngamin dagiti anak men. Mayat tibiyag na iya abroad. Kadda kami, agrigrigat kami. Sinayang mo ngamin ti trabaho, pare. Imbis amayat ti swildom ijay, nag-resign ka kiday. Awanan ano sam ati agbirok iti sabali at trabaho. Narigat mo't no tila ang pawit ni bakit mo tinamnamaaw. Ay nawaw, day tala ang tin-deliver dananam. Wan, groceries lang. Isumat ti impawit ni bakit ba? Ay nawaw, di namot ko na anayunan na iti kwarta. Awan lat ibagam no di kwarta la akanayo nag. O no, ang damot din sa bahali agas gastusan ay jay. E so nga wanan maipaw-pawit na. Sana kasta. Aguray ka na lang. At dan samot amuyo adyak ammo. Ala, ibagakon ti pudnukon ka. Naamuan ni bakit mo tinararamid mo. Naamuan na mutlaang ti may papan iti panag-resign mo. Nagpulong kayo? Sana siya. Diyak amo no asino tinangidanon kan kwa na. Ngamay salaang ti masigurado. Saan ang nagpawit iti kwarta, tawanan panagtalak na kan ka. Apay matakas na tinay. Na, apay, anya manan ti reklamom. Mangipawit kay ti gastusan mi Uston ti mano abulan asinay sayang mo ti kwarta nagbambanugak bursyo. Anya? Di mo namnamaan amang ipawitak pa'y iti kwarta kan ka. Asino nga minti nang ibagang agresign ka. Alamat din abakit. Awan ti gastusan mi ditoy. Kas na ko nakitayan, di mo namnamaan amang ipawitak pa'y iti kwarta. Naglalaingamon ngay. Ah, awanan. Inagdupnan ti silpon na. Ay nasapa ka mat bursyo sa dino ti papanam. Anya kumapay nanang. Agsapol agay ti pagtrabaho ka. Ijay, Medyo sentro. Ada ka nung ti hiring ijay. ay kanasaya at mata na panunot mo ti agaplay manan. Kapilita rin Mayat day ka, tulungam ni bakit mo. Saan kat aday tamang namnama iti kwarta nga ipawit na ti paglaingam. Laglagi pam anarigat ti trabaho, ijay abroad. Ay nawaw! Ikam iti importansya ti kwartaan nagbanugan ti kapamilyam. Di mo sayangan kadagiti banbanag nga awan mo't kaasaskan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak na ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakariing manin ti feeling dun niya. Day talamangan ti paglaingan na. Ha? Ada kay magayam dita nanang. Itay pa'y
Imposible mat adinak nakita. Nangangkay ka day. Nalpasan, itay pa'y alas hitay. Mamigata mga rudan. Na, agasam manday ta. Alas 11 no agreeing ka. Napuyata nga rod idirabi eh. Ay nawaw, anya ko ba tinakapuyatam kat awan mo trabaho? At least, nabuyak ti paborito ka Korean actress. Anya, Di nakdisturbuhan ta mga nakaon. Ibusok ti sida, tanalpas kay mutten anangan. Sa dino tinagapwa Mari Estela, itay pa nga urayong ka dito'y balayaw. ay nawaw, di mo makita ti gabyon nga inyawid ko, maray. Ah, Naggapuak ijay garden. Tinulungak ni tatang. Apay, adda masapul mo? awan mo kiday. Imbayak laang, takayat ko ti makiinistorya kang kamaray. Anya nga iti pagsaritaan ta, maray. Ti katugangak maray. Oo, apay ti katugangam. Maasara nga rod takos ko sila panaki, din kabayatan ti pandangan ko itay. Amangan mat no adda inaramid mo adin na nagustuhan, maray. Talaga laang ki, di nga ugali na ti kasjay ah. Iso nga no adda iji balay da, ke no choice. Agpupok da tao, tamadimat ti ugalyin na. Na-misinterpret mo lang siguro, maray. Ay saan maray? Talaga nga adda yu tiriknak iti dahi katugangak. Anya? Oray saan kay ngagluto iti pangrabyan tayo, nanang? Ay nawaw, awan ka nun tayo no sa anak nga agluto anak ka. Ada yung take out ko pagsasangwan tayo. Anya ti okasyon ita aya. Ni nanang mo. Masapol ka din ada ti okasyon sa tayo agsiday tinaimas. Ah, saan ba't kitday anak ka? Aywan, ni Janice ngay. Rimwar man ti asawam. Sa rinot inapanan na. Diya ka mau. Rimwar mat adagos talpasan ti pandangan na. Di pa'y matagwalis dito'y balay. Agraman nanganan na. Siyak pa yun ti aginaw. Bagbagaan man di asawam. Wan, nanang. Kanibaga man nga agaplay iti trabaho na. Isumala ang adinak matulungan gito'y unag ti balay. Saan akas ta ti arapaap ko ang manugangan ko na manon eray. Lasaya at may ta nag-aawid din ni Janice. Estela anak ko. Wen nga rin tatang. Diyak magustuhan tayo rumrumor itingiwat na. Ni tangatang mo. Walat istoryahan na, ano diti katugangan na. Saan da ka nung nga rin nga agkaalaan iti katubangan na tatang. Da siguro kalukwan nga inaramid na ah. Day taati saan tayo nga amo tatang. Ang amaw ni Billy nakatugangan na. Nasaya day jay, no nasaya at mati kasangsaw na. Diya magustuhan, di kasi pa nakita ni nanang mo kanyak, Eric. Anya nga tanong agbiro ka lang iti trabaho. Nalakaaya ti agtrabaho. Tapno dagos ang makaurnong ta. Kan tapno di nakapagpupututan ni nanang. Ay nawaw, apay pay lang nga pagtrabahon na kat adda ka mat. Kan awan pay mat anak ta. Apay ki di nga agbannog ta iti kastaunay. No para kanya, kat may met nagtrabaho ka ita, awan pa anak ta. Diyak kayat, si kalatan ti agtrabaho ah. Si kangarod ti lalaki. Untinto ka nga roda, di kastoy abiyag ta. Mangrugi ka man ako nakon. Narigat nga tati kastoy. Saan kayo mat nga rin agkalaan ka nanang? Ang mga no at dati diyo pag kinawatan, kat ag kinabil kayo pa'y. Ni nanang mo ti bagbagam ah. Nangiwat la unay nga men. Adda ka na yung ti may bagana. Nanang, naimbaga bigat yaw. Kastamat kan ka eri kanak ka. Ni bakit mo ngay? Nakaturog pa ilaan. Ay nawaw. Nagbuybuya manen idirabi ay. Iso ana aldawan anagreeng. Wen, Oo, na yan day tang asawam. Di pa'y magtumulong. Uray agwalis la kumakan agluto. Di na pa'y maaramay. Inton kwan, ibaga na akagurgura. jak manamo kundi bakit ko nanang? Ay naanak ko, di mo amot agpili. Iti kinaado ti babae dito'y lubaw. Dahil di pa'y laang mo't adyanes tinapilay. Ay nawaw. Shh, tangiwat nyo nanang. Ang mga numangag na kitagapa kay manay. Ay kumita. Pudnumag. No sa anak laang ang maasyan ka na kayaw. Idi pa'y apinapanaw kayaw. Sa di numanan ti papadam si ka dyanais. Kalkalpas mula ang anangan. Ita, rumwar ka manang. Na, apay nanang. Maiparit ka di ti rumwar itapanawan. Ay, una yun ti kastoyak klase ti manugang. Mapanak iti pagtrap-trabahuan nila kay kaw. Anya ti aramida mi jay. Anya kumapay nanang.
Kaya't ko ang makita ti asawa, iso ang mapanak ijay. Tunggalad na papanan nila kay ba? Sumurot-surot ka. Kaasawa nga rod. Di ta kayon, agrubuata kon. Ay nawaw, inayadamot nga irikap ti ridaw. Tunggal adda ka dito'y balay, kasta ka na yawn. Ipanalpaak mo ti ridaw. Talaga ama di ti tabas ti dila di gayem mo, Stella. Ay nawaw, apay ka di tatang. Madama ti panagapan ang agkatugangan, itay limbaba sa kinti parangan da. Kasla aso kan po sa damat tayo. Manan? Karuan, Ay narigat ti agsasaon mo maminsan tatang. narigat aglag di ti may sa balay, no di mo kaalaan ti kabalay mo. Naku nampay tatang. Ay, amuman kadakwadang agkatugangan. Uray ni Mari Janice, at damot ngamin madi nga ugali na. Hindi taman lang pagsaritaan ti may papanitiday tabanag anak ko. Isupay kita paka-stressan. Magidasal ka kita yung tamangan. Ay nawaw, anyot araramidon dito yung pagtrabaho ak Janice. Awan magkiday. Apay nga rin may ka. Kaya't kala ang makita, dakas aya. Kulaklakit din, no, da napatig nga may baga. Anya oras nga malpas ti trabaho ngay. Alas 5 lang taa. Urayan ka nga rod di tirwar. Nasapa may man. Agawid ka kindi, tayo supay mo taramidom medya balay. Aglaba ka noon aramidom. Inton bigat pa ti schedule kung aglabala kay. Kas na ko nakita ngayon. Agawid ka, tawan mo lang aramidom dito eh. Urayan ka nga rod. Urayan ka ta agiddan tang agawid lakay. Harabyan tabay kita na nagawid. Tinapatag ako nakaawid tan. Saan anak saya ati kasi naramid mo ah. Ay nawaw, di ka pa'y agyaman tanapanak ijay. Ada kaduam ang nagawid. Ano kaya't mo, agtrabaho ka lang hindi pagtrabaho ah. Tapno ka na yung agkadwata. Agkasapulan dahil ti dishwasher jay. Oho, tsak kaya ti ag dishwasher. Tapno at damo lang ang pagtrabaho ma. Kaya't mo nga agtrabaho ak ijay. Hindi mo kaya't ti makaunong kaya. Tsak kaya ti agbalin a dishwasher anya. Kanya nga rin kaya't mo. Agbombanog ka lang ang mapaniti pagtrabaho ah. Di mo man ipili ti kayat mo si ka, Eric. No anya ti kayat ko, isaw ti masurot. Si kagayam ti sarasaron wak bileng. Nay, sa dino tinagapwam tasya. Iti ayan ti kapsat ko. Si kangay. At dala na pan ko ginatang dita store. Nagura ka. Kaslabing makit kamat. Ay nawaw, kasta talaga no inaldaw ang ma-stress ti tao. Pugtwak. Ti manugang mo ti baka-stressa man na. Isungag pa isa. Limabas ang araw diti paraangan nyo. Di namin isang aldaw. Kasla asukin pusa kayo. Kasano, di mo ngamin aggunay da ang manugang kaw. Iso tiga po na, no apay akanayon nga gung ungeta. Pagsaritaan nyo tinasaya ati parigot. Yo, tapno mawatan nyo mo't ati tunggal maysa. Kasano kuma, kat di mo't makisarita na saya at dayay adyanais. Apay akas jay nanang. Kanya manan, Inistorya nakideng iti day alakay tasyaw. na sinong batak laang mati sa ludsod na. Nasaya at nga rutikas ding ay naramid yaw. Bakbakitan ang marites. Ay saus, pang-aasim man ta din nak-stressan si kadyanais. Ta, siyak pa iti babasulin nyo ita. Kano da kayo amis mo ti mga aramid iti paka-estresan nyo. Na No agsasao kayo. Kasla perpekto kayaw. Di ta kay man langan. Makapabur kayo mo iti dara. Na, ay una yun ay apaw, apaya kastoya klase ti manugang ti inted mo kanya. Aglablabusan day tangay nam, Eric. Tapi ka di manan. Agasang may day chay. Napanaki din in marmaritis king tatatasyaw. Nagturid anang aramid iti kasjay. Among bakit? Nasaya at atao ni nanang. Ay nawaw. Kasjay, tinasayaat. Maibagam ti kastaat ay namday jay. Nakangiwat tupay. Syaki din di pagpupudutan na. Nangiwat ni nanang, no di na magustuhan ti pakpakitang kenkwana. Oho, agbiro kakidi, iti pagabangan ta. Jakon kaya ti agnaad ditoy. Di mo matngarog kahit nagtrabaho. Nagtrabaho ka kumamad, di mayat. At ako man ti katulungak. Di ta kabailan ti agabang, nang runa pa ikot siya lang tagtrabaho. Anya? Saan ta ang makaornong no aramidan ta ti kahit mo? Isa pa nga asin bakit? Agbalbaliw ka mo't ngamin. Aramidan ti responsibilidad mo.
Dakkel ti parikot ko ita, Mari Estela. Apay mare, anya ti parikot mo. Mamasboy magayam day nga irik. Ay nawaw, kasanumat ang naibagam amamasboy nila kay mo. Una, takanunungan namot kan tidakas nga aramid ni nanang na. No siyak ti si kamare, saludsudom iti bagim. Nasayaat ka di tar aramidam? Ah, Aramidam ka di ti responsibilidad mo? Tultulungam ka di ni katugangam nga gluto? ay kwa, Maray. No inaramid mo ti amin, kat dakas lata ti trato ti katugangam kan ka, di ta ka nga agreklamo. Tulungam ngamin nila kay mo agtrabaho ka matan mare, tapno di nakapagpupudutan ni katugangam. Sa dinaw ti ayan ni bakit mo Eric, inaldaw matan nga awan dito'y balay. At training na nanang. Training, Nag-apply ti trabaho di sentro. no kasta, agtrabaho matan. O nanang, tapno diyo ka no pagpupudutan. Anya, At ti basol ta sawak. Uray da kayo nanang daw basol yun. At dadagiti na isaw-sawang yung adakas kung drakin kwa na. Sapay lang ko mga tasaanan ang maulit dagi dyan na pasamak. ay katun talaga asaanan, nulakit di amuna ter aramidin na. Para matlaang iti pamilyayo da ita. Kasano ko maama ka ipatakder kayo iti bukod yu abalay, no di kay agtinulaw. Simangpot ka magaya man, dyan ay sanakaw. Ha? Kumusta nga iti trabaho? Ay, nasayaat mo't, nanang. Nasaya at mat nga rundo kasta. Mala agpulis kan tamang idasara kon iti kanan tayaw. O sige. Umay kantulatan ni Jay kusina. Adda ni Eric ijay, agkapkapay. Wan, nanang. Agyaman aklaunay. Awan ti rumbeng apagyamanam. Busy ka iti trabahom, iso asya kung tinagluto. Mabalinan lakay. Tiyan niya ba kay? Gumatang tani iti materyales, tapno maipatakder mo't ti kalapaw ta. Sigurado ka kaday? Wan adamat tan ornong ta. Mala, kasarita nga rodan ni nanang. Tagpatakder tayo ti kalapaw tayo iti asidag ti balay na. Kinasarita kon ni nanang, maipapan iti day ta aba naglakay. Gusto mat kit din ni nanang. May mayat na dati bukod ta balay. Tanarigat no agawid dagiti kakabsat ko. Wan saan tayo nga umanay diti balay ni nanang? Kun awan ti privacy no ko Sapay adamot pamilya dagiti kakabsat ko. Kalapaw yung matgayam ti maipatpatakdar mare Janice. Wan, Mare. Kamaudyanan na, addan bukod yu abalay mare. Wan nga rod, Mare. Nakaurnong kami adagos, tadwa kami nga agtrab-trabaho. Ay mayat talaga no agtinulong ti agasawa. Wan, Mare. Tulungan ti asawa. Tapno saan da tayo apagpupudutan, dagiti katugangan tayo. Adalat na maibagada, ngam tinapatag, saan mat agrabe, gano para mat itipagsayaatan tayo. Ayos lang tama Wan, Mare. Kat, nasayaat nga ro dun ti trato ti katugangam kan ka. Wan, Mare. Ada nagbaliwan na. Saan akas ide? Di saan kayon nga agap-apa, mare? Saanan, Mare? Numaminsan, sa balilat tatiriknak. Ngam napalabasan day jay. Kan nagadalan mi matki di tikas diyan na pasamak. Ay, nawaw! Sakbay nga agreklamo ka iti trato ti sabali a tao ken ka, agsarming kapay nga umuna. Taamangan no si kamot gayam ti ayan ti problema. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita,
Sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mangan tayo, nanang. Anya ngay dayta, natang manal. Ay katun natang kan prutas, nanang. Ay nawaw, dayta la ka na yun nun. Wen taisula ang matimabalin akanan nyo, nanang. Amuyo met diabetic kayo. Saan amabalin akum kumpormilalitan ti ipakan mi kada kayo. Makapaumabot ti kastoy. Ay na, anusan nyo pailaang Noan niya ti bilin ti doktor, iso ti aramidan tayo. Barang agimbag kayo. Kumapsot ti tao no kastoy lang. Ni nanang met, aramidak daytoy tapno saan akumaro ti an-anayan nyo. Mangan kay kit din, tainton madamdama kat ag-exercise kayo. Ay, saan ako namangan? Jak marik na tibisin ka. Anya? Sigamad ka ti lumabas. Diyo na hading ka. Mapan ko alaan tinateng nga order ko iti kumarek, Manong Nelson. Kumusta iti check up ni nanang iti kalman? Adulat ta ti makan ama iparit ken kwa na, Manong. Ay, tayo tiriga tagsakit. Wan nga rod, sapay saan ang makaaw-awat ni nanang. Apay ka na yan. Maditirik na kanyak. Kasjay kanumot ngamin akanayong ti may pakpakan ken kwa na. Ipalawag mo iti nasaya at ading ko. Uray ipalawag ko anasayaat, di na maawatan. Dayta paikit di ti pagmumuryutan na no daduma. Kat no kasjay nga agmuryot, saanan amangan. Di na pay kayat ti ag-exercise. Day talatan agil ilad ken agbuybuya iti TV ti aramiden na. Nala, bayang. Tasarong karak ni nanang itong biga. Ipakaawat ko manan kang kuana. Si kakadidayta, Nelson na nakaw. Ay nawaw. Di na ka di mailasay nanang. Ay na, si kangagpaisaw. Yeah. Kuna laki din no imahinasyon ko lang manan. Kumusta kayo mata, nanang? Kumusta tirik na ayaw? Ay, masurunak launay iti kapsat mo. Ay nawaw. Itanya ka po. Kasanaw, di nakmutin maigatangan iti naimas akana. Kat no nasustansya, madagiti makan makikita kiti lamisaan, nanang. Naumaak nga rudaun. Ano sanyo, nanang? Adamat ngamin diabetes yaw. San amabalin akanan nyo amin akayat yaw. Ay, Noan niya tibaga ti doktor, iso taramidan nyo, tapos saan akumaro tan anayin nyo? malahunan. Ay, ikanak man nga ron iti kwarta. Ay nawa, ano nyo ti kwarta, nanang? Nadalaang pangusara. Sige, ikan kayo ang pangaasi, o tas saan akum kumpurmi ti gatangan yaw. Naimbag amalamaw, Wilma. Kastamad kada kayo na ng kora. Gumatangak man itilakom a merienda. Kan chocolate kumaano at dapay. Ay nawaw, saan amabalin amangan kayo iti sweets, nana? Saan ba't asyak timangan? Asino nga rod? At dalaang pagtida. Ay nanana, dakis ni agul-ulbod. Na, saanak nga agul-ulbodan niya? Asino kumangay ti pangtida niyo? No di na kayat alakwan, di saan lang. Nagado nga istor dita. Si kalang ayat yan da istor na. Naimbaglaangan, ta dito'y tinagna ang Mari Jonah. Apay ka day, Mari Wilma. Nagkapuninanang mo dito'y istor ko itay. Ay nawaw, apay ka no, Mare. Kayat na tigumatang itilakok a merienda ken chocolate kanong. Kat, inikam? Sana? Jak inikan, tanalagip ko ti imbagam kanyak idi. Diabetic, saan ka di? Agyaman naklaunay, tadi mo inikan, Mare. Amangan ngamin, no kumaro ti an na yun na. Nasakit nga rod tinakam na idi saan ko alinakwan. Jak laam mo amangan no napanggimatang iti sabali nga istor, ta isumat ti kunana. Sige, tadamagak tuken kwa na apaman ang makaawidak, Mare. Ay na, ay nagimasang. Ay, nabsog mo lang na tao. Ay nawaw. Ni Juna mo dyan nang ilukat itigay. Ay, ilumang ko tinabati amakmakan iti drawer ko. Tapno di na makita. Atay ta, nailumang kumutlangan. Sigurado nga agungot da jay. Numaamuan na akinan ko dagiti maiparit na kanan.
Adda kay matgayam dito'y silidyo, nanang. Ay, wow na nakaw. Madama ti panaginana. Sa dino tinagapuan niyo. Ay, kwa? Di talaan ruar. Ti ko na ni Mari Wilma, kat napan kayo kano iti istor na itay. Amangan ko nak no tiltila mat ginatgatang yo. Apay, adda makita maya iti lamisan ko. Awan mat kit di nanang. Malagayam. Pagpanunutan dakpay laang mat iti dakos. Apay adi kay mapan iji basketball court, nanang. Ay nawaw, anya kumangay taramidag ichay. Adda na maring ijay. Madamang agsumsumbada. Iso, paya pakabanuga dayta. Ay nawaw, mayat ti ag-exercise, nanang. Saan ka di atibilin ti doktor kat ag-exercise kayo? Dakkel ti maitulong ti exercise iti bagiyo. Minton maminsan tulang. Ay nakaanon to day tangay, nanang. Ay agsardeng ka man si Kajuna. Si Kaya ti mabanaw. Ha? May bagabigat mo, Diyo, nakanakan. Agyamanak, tanalagi pin masyar, uncle. Nang yiga kita basto ni nanang mo. Aywan ada ni nanang dita silid na, uncle. Kumusta mo itong tirik-rik na. Ay na, kas iti sigod, uncle. Ado ti tumtumaran na, kan agin insulin. Simot. Nanang! Nanang! Rumwar kayo pa'y man? Adda bisita yo! Asinaw. Ni Uncle Domeng! Rumwar kayo, tapno makapagsarita kayo man! Kumusta kan manang kura? Ay, masiksikura na nga rudang kabagays. Ay nawaw. Ang nalaunay ti pakasikuram ka bagay's. Masurunak iti anak ko. Apay mo. Shh! Di mo pigsaan kagsaw. Ah. Tamangan mo mangag na. Adda ka diti yung naginawatan. Mariknak nga imimutan da kabagays. Anya? Taniwat mo ko na. Amangan mo mangag ni Juna. Kat panunutan na nga agipulpulong akan ka. Among kaday. Natin kan prutas lang ti pakpakanda kanyak dito. Una, tadamot nga rin diabetes mo. Saan aday ta ti makagapo? Amaw akayat dalaan ti makatipid iso akas jayter aramidon da. Amok asana kas tatintinsun da ka bagay's. Kahit dalaan nga agimbag ka. Iso akas tatararamidan da. Sapay la kumata maawatan da ita. Ay na, naghimasay. Ay, italaang manun ang makaramanak iti kastoy, kalpasan ti mano atawan. No maibos na ito, dumawatak tumanun iti igatang ko. At damot kit dininilso na pagdawatak. Nanang! Rumwar kayo dita, tamangan tayon! Ne, mangan kami kanaw na. Umuna kayaw, Juna, sa anak pa'y amabisain. Ay na, umay kayo kitde, nanang! Mga anak tao, inton madamdama. Rumwar kayo, ano? Ay, nawaw. Ang mga noomay dito'y silit ka. Ay, ilumang ko pa'y laang dagiti makmakan ko iti sirop ti kamak. At tayta, di naman siguro makitan. Nay, apay nagrigat kayo maayaban, nanang. Mangantayon ko na. Ay, kwa, nabsuga nga minanak ka. Ay nawang, kasano kumaanabsog kayo kat di kay mat nang rabi idikalman, di kay man agar-aramid. Hay, among manong, saanan amang mga ninanang? Ay nawaw. Kasano asan amang mga? Tunggal ayaba kat ibaga na anabsog ka no, uray saan mo't anangan. Amangan mo't no dakang ka rin na. Pangalaan na ngay kuma? Di mawat iti kwarta kanya idi na minsan kay. No kasta, adda kwarta na. Ay sus, ang mga nugimatang nga agpayso kat adda ti makan nga ilimlimang na iti silid na. Dahita ti doktalo mating ko. Binagaak mo't kidde asan akong kumpormiti kat katangan na. Diyak kumaik ka ni ti kwarta. Ang mga no agpasugnog. Nalaing ni nanang nupudnuman nga adda ilimlimang na amakan iti silid na, manong. Ay, agyaman at taimbay ka man Nelson na nagkaw. Ay, adda ka di kwartam dita. Dumawatak ko mamanon. Ti kwarta nga inted ko edi napalabas nga ay. Nawanan nagastos kaun. Anyat nangigatangan nyo nga iti kwarta. Ay, kwa, ay prutas.
prutas. Di ko na ni Jonah kat saan kayo kano anang nangan. Amangan mo, no? Sana po no day ta anak ko. Kamali ka. Kamali, ti pampanunutan. Kitaan nyo, ananang. Di kay kumaagulbod kung nagilimod ka na kami. Anya ko matilimod ko ngay. Nagsasaw kayo. Kaslasandak nga ina. Tila ang pagsayatan nyo, di pang panunuton, minanang. No kastamot lang. No di na kayat nga ikan iti kwarta. Uray di ka nagpakpakita kanya. Pada kayo iti kapsat mo. Imaw. Ha, ay no, gimura man ako na akong. Ay nawaw, anya ti kayat asawan da ito'y nanang? Pinagbalin nyo matan abasuraan ti drawer yaw. Agraman sirok ti kamayaw. Ay sus, da kayo ka di tinangan ka dagito'y nanang? Ay, pang-asim ata di ka agung-ungutan ako. Ay na, no anya ti maiparit akanan nyo, isumat ti kay kayat yaw. Daytoy ka di tinangigatangan nyo iti kwarta nga intad ni Manong Nelson? Ay, di nagkadin sirmunan hitaray nakidin iti ospital nagkao. Ay, talaga nga agkapsutak. Tsaka mo no mailasat ko pa'y daytaw. Nagtangkan tumat ti ulo yun, nanang. Pang-asim, Jun anak ko. Itaray na kunay di ospital. Pang-asim. Ay na, mabiit lang, taala ak ti agas yun. Ngimmato manan siguro ti blood sugar yo, isu akas ta ti marikrik na yo, nanang. Kumusta ni Nana Cora, Mari Jonah? Ay, aday di ospital, mare. Ngimmato ti blood sugar na. Kaasimot. No nagtangkan tumat ngamin ti ulo na, mare. Agasam ngay dayjay, ado ti makmakan nga inlamang na iti silid na. Nukas na, talaga agim matang iti sabali at tirsena, Mare. Ay, wan mare. No anya ti bawal ken kwa na, isupay laang matigin at gatang na. Di yun nakita aya. Saan ata inlamang namat nga rod, mare? Kanayon na nga ikandado ti silid na. Adda atap mi ka ni Manong Nelson, idi pa'y, nagululi magkamilaang. Ay, anya ngay ita. Ngimatula ka nga rod ti blood sugar na. Danda ni maustal, mare. Barang isu kumamatan ti pagnakman na. Nanang, nakita ti inlamang yamak makan iti silidyaw. Pudno matgayam ti atap me. Kaya't ko laang matimangan iti kasjay, iso agim bata nga kanakaw. Unang, saan nga rot amabalin amangan kayo iti kasjay. Amuyo mo't nga adda diabetes yaw. Mano atawanan asaan anaimas ti kang kanal. Pangasyo na nga. Tumngag kayo. No da maibaga kata kayo. San akin na imot ti kastungar aramitan me. Ti kayat mila angkat agimbag kayo. Malawanan, pasensya kayo na. No anya ti maitid akanin nyo. Isupay lang ti anusan nyo tanay. No kumaro ti sakit yo. Da kayo matlaang ti kaasi amang rikrik na. Kabagays, makitam da ita. Gapoy ti kinatanggan ti ulom. Dandali na ustel ka. Ay, naimbag ko na tanailasat ko kabagay. Apay ngamin agimatang ka iti maka na maipaharit akanam aya. Day tangarod ti bidot ko kabagay. Road da ti baga nagitanak mo. Dumngag ka. Di kag patanggan no di mo kaya ti maustel. Ay, kayat ko pa'y ti agbyag kabagay. Kayat ko pa'y amakita dagiti apukaw. No kasta nga rod. Dumngag ka iti maibagbagakin ka. Di ka maupay kundi mo panunutan ng imutan da ka nagitanak mo. Aramidon dalaang dayta. Tapno kayat dang umatidog pa'y ti biyag mo. Ay, Nagasat ka gide, tanaanos na kita anak mo. Laglagi pa ang kabagays. Saan nga amin nga anak, kat isakit da, tidadakkel da. Ananusan nyo ni nanang nyo, John, nakaanakan. Wan, Uncle Domeng. Binagbagak makindi tayo. Barang ano denggan na dagitiin bagayo, Uncle. Una, agbutang mo siguro. Sige, agpakadak mo't lang ganakan. Sarong karak tuman ang ninanang nyo, no sa anak abise. Sige, Uncle. Agan-anad kayo. Agyaman kami, iti isa sarong kariyo, Uncle. Inton maminsan tumanan. Adto iti pangaldawan nyo, nanang. ay, agyaman nak, Juna anak kaw. Ne, di kay agreklamo? Iti anya aga pong agreklamo ak ngay. Wan ata kastaman ti ipakan mi kada kayo, nanang. Anya ngay nga road kat adumot ti makan ang maiparita ka na kanakaw.
No anya timbaga ti doktor, iso at itong palan tayo. No kasta kumaakanayon, di mayat nanang, saan kami nga agparikot ka ni Manong? Ay, maawatak itan anak ko. Pasensya kayo na no agpatangkenak iday. Pasensya kayo no pinanunot ko nga imot kayo. Ay, suray anak ko, maawatak itan. Ay, nawaw! Kas anak, at atidugan tayo ti anos kan panakaawat tayo kadag iti dadakkel tayo. No kasta anatangkan ti ulo da, anusan tayo nga ipakaawat. Para matlaang iti salon at dati aramiden tayo para kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.